Дархан асчыт көмүс сүбэлэрин истээри хас биирдии хамсаныытын өйгө хатаан хаалаары түөрт данча киһи сырытта. Бастакы күн асчыт үөрэнээччитэ Прокопий Толстяковтуун чыыртан рулет уонна бөрүөк оҥорон көрдөрдүлэр. Сордоҥу эмиэ эрийэн онно сиир арыы куттахха чыыртан да хаалсыбатын, итиэннэ бөрүөк тиэстэтэ убаҕас эмиэ буолуон сөп диэн аһы өссө минньитэр албастарын дьахталлар сэҥээрэ ылыннылар. Иннокентий Тарбаахап кэлбитэ наһаа үчүгэй. Киһи үйэтин тухары үөрэнэр. Сааһыттан тутулуга суох. Иккис күн асчыт кэрдииһин үрдэтэр баҕалаахтар ас эгэлгэтин, маанытын астаан аҕалан сандаланы хоточчу тардан кэбистилэр. Асчыт оҕо тэрилтэтигэр эбэтэр кафеҕа, остолобуойга үлэлииринэн дуу уратылаһан, бары ирдэбили тутуспуттар уонна бары кыһамньыларын ууран киэргэппиттэр. Биһи оскуола буоламмыт эмиэ диетическэй наадастары астыыбыт. Ол иһин маннык бу эт астар уонна балык астары оҥорон аҕаллыбыт. Наһаа үчүгэй семинар. Боростуой баайы түргэн баайытык оҥорор эбит. Кыра астан объемнай чэпчэки баайытык, үчүгэй баайытык оҥорон кэбиһэр. Пирог игин өттүгэр игин, мучной өттүгэр игин биһиги кытаатыппытын баҕарабыт, ол иһин онно мучной игин олус сэҥээрдибит. Туттубутун-хаптыбытын киһи эрэ хайгыы көрөр ураты кэпсээннээх, саҥалаах таптыыр асчыппыт бу мааны далбарга сыана быһарын таһынан биир бастыҥ бүлүүдэтин Дархан плову астаан амсатта. Дьоммутун-сэргэбитин эмиэ үөрэнэммит, атын да дойдулар астарын холбооммут, дэлэччи-хоточчу сандалы остуолбутугар ууруохпут диэн үөрэнэ-хамтыы кэллэхтэрэ дии. Онон ону толоруохтара дии саныыбын. Россия маастар асчытын кытта икки күннээх алтыһыы хардарыта сэһэргэһии үгүс саҥаны биэрдэ. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.